สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับชาเลนจ์เล็กๆน้อยๆนะครับจาก OG นะครับก็เป็นเพนบอลฟิตเนสชาเลนจ์อยู่ที่สนามของคุณก็ตั้งกลวย2อันบนและล่างห่างกัน30ฟุตนะครับ3ช่องของตารางสนามแข่ง NXL มาตรฐานหาบังเกอร์มาตั้งตรงกลาง1อันตามแบบแล้วก็กลวยเป็นเป้าอยู่ตรงกลางนะครับห่างไปอยู่ที่30ฟุตเหมือนกันหรือ3ช่อง NXL กฎกติกามีอยู่ว่าคุณต้องวิ่งตามเวลาที่คลิปกำหนดจะวิ่งทั้งหมด10เลเวลละ4รอบถ้าคุณไปไม่ทันเสียงเวลาที่กำหนด1ครั้งนั่นเท่ากับว่าการเตือน1ครั้งถ้าเตือนติดกัน2ครั้งถือว่าคุณตกรอบไม่ผ่านเรามาดูกันว่าคุณจะได้ทั้งหมดกี่เลเวล so all the ballers out there I want to challenge you with paintball fitness test that we put up on YouTube channel for OG Wear very simple you set one cone to the end and the other one at the other end and the distance between them is 30 feet so that's 3 blocks of the actual NXL field you set the bunker in the middle like this and you set your target 30 feet away alright so what you have to do follow the instruction on the video you run from one end stop in the middle shoot the target and get to the other end before it beeps again so you do that 10 levels and each level is 4 times running back and forth and see how many you can do I'll start mine today I will challenge it forward thank you Get ready. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Level 1. Level 2. Level 3. Level 4. Level 5.
Level 9. Level 10. You have reached your destination. ลึกพอดีเลย จบไปแล้วนะครับกับ Paintball Fitness Test 10 Level ก็ลองไปทำกันดู ผมอยากชาเลนจ์ต่ออีก 3 คนนะครับ So that was finish for the fitness test for paintball I want to challenge forward my 3 friends เพื่อนคนแรกนะครับ ขอชาเลนจ์พี่ป๊อปไอสวรรค์เพื่อนคนที่ 2 น้องในทีมผมเองขอชาเลนจ์ Paul Atkin ส่วนคนที่ 3 เพื่อนผมที่มาจากมาเลเซียขอชาเลนจ์ David Goose อีก 1 คนนะครับ The 3 friends I want to challenge forward number 1 is พี่ป๊อป from Iceland and number 2 is Paul Atkin my own teammate and number 3 David Goose from Malaysia team Canyon so guys get it done get to the field see you later